C. Agak terlalu lebar. Agak terlalu tipis ya. CO. Apa dari sini bisa nggak ya? CO. Nggak bisa. Oh iya, sebelumnya press 10. Apakah dari sini bisa? Oke, ternyata bisa.
ke atas kan. Ups, terlalu jauh. Gunakan subtract objek pertama, objek kedua. Oke. Extrude. Sepertinya terlalu besar. Terlalu panjang. Di rotasi. Kalau susah gunakan ini ortho biar dimatikan gerakannya. Nah, langsung berdiri kan. M.
Aduh.
Oke, mungkin sekian dari video saya. Mohon maaf bila ada kekurangan atau salah langkah dan beberapa. Terima kasih banyak dan sampai jumpa di next video.